Нилъеда амру гьабуна дуниялалъулги ахираталъулги нилъее кӀвар бугеб, нилъее хӀажатабщинаб жо халкъалда лъазе гьабилелде цебеккун, цин нилъер рекӀелъ балъго тун, нилъеца Аллагьасдаса тӀалаб гьабе абун. Цо жо къваригӀун буго дуе дуниялалъул яги ахираталъул. Дов жо, дов пуланав хӀакимчиясухъе иналде, дов пуланав бечедав чиясда аскӀове иналде, дов пуланав будун-дибирасда аскӀове иналде, дов жо гӀадамасдаса тӀалаб гьабизе иналде, цин рекӀелъ балъгоги тун: «Я Аллагь, БетӀергьан, дие пуланаб жо къваригӀун буго, гьаб жо дие тӀубай, гьаб жолъ дие квербакъи», – абун, Аллагьасдасан ракӀалъ тӀалаб гьабейилцин. Цинги хадуб ай дов чиясухъе. Щайгурелъул, кинабго жоялъул милклъи, бетӀергьанлъи Аллагьасда кодоб бугелъул. Доб дуе къваригӀараб хъулухъалъул бетӀергьанги Аллагь вуго, дуе къваригӀараб гӀарацалъул бетӀергьанги Аллагь вуго, дуе къваригӀараб доб цинги ахираталъул мурадалъул долъул бетӀергьанги Аллагь вуго, кинабниги жоялъул бетӀергьанлъи Аллагьасда кодоб бугелъул, Аллагьас нилъее жаваб гьабичӀони, нилъеда лъазе ккола, доб жавабалдаса нахъ чӀвалеб жо нилъ Аллагьасе гӀасилъи рукӀин. Нилъер мунагьал рукӀин. Цинги тавбуги гьабун, Аллагьасдаса мунагьал чуриги тӀалаб гьабун, гьарила нилъеца Аллагьасдаса нилъерго мурадал. Гьеб мехалъги Аллагьас нилъее жаваб гьабичӀони, цинги нилъеца халкъ василалъун гьабун гьарила. Халкъалда мугъчӀвай гьабичӀого, мугъчӀвай гъозде гьабун гуроха, гъол гьоркьор ккун. Аварагасул хӀурматалъе гӀоло, асхӀабзабазул хӀурматалъе гӀоло, вализабазул, шайихзабазул хӀурматалъе гӀоло абун гьарила. Гьез нилъер мурадал тӀубани, гьез тӀубараблъун бихьиларо нилъеда, Аллагьасул нилъее ругел лъикӀлъаби жодидаса къватӀир рахъулел рагьабилъун рихьила гьел. Гьаб жоялде кантӀарав чи дагьав вукӀун, гӀемерисел гӀадамазул мурад тӀалаб гьаби, Аллагьасдаса тӀалаб гьабиялдаса халкъалдаса тӀалаб гьаби цебе ккола. ГӀемерисев чи халкъалдаса тӀалаб гьабизе лъугьуна. Кинабниги жоялъул бетӀергьанлъи кодоб бугев, хӀажат тӀубалев чи Аллагь вукӀинги кӀочон тун. Кинабго халкъасаб кодоб жо гьечӀеб бугелъул, гьездалъун гьезул мурадги тӀубаларо. Цинги Аллагьас гьел живгун цадахъ адаб квешлъиялдалъун гьезие ризкъи щвезе, гьезул хӀажатал тӀубазе захӀмат гьабула гьезие гӀакъубаялъе. Цин тӀоцебе нужеца нужерго бугеб гӀарзги, хӀажат-зигараги диде щай бахъичӀеб? Дица тӀубачӀони, эб тӀубалев чи нужер щив вукӀуни абун, жиндихъе бахъичӀого букӀиналъ, гъол наказать гьарун, гъозул гъоб хӀажат тӀубай, гъозие гъоб ризкъи кьей, Аллагьас захӀмалъизабуго гъозе. Гьаб амруялда гӀамал гьабизе бокьарав чи, Аллагь цохӀо вукӀин лъалеб макъамалде жив щвезе гьавулев муршид, устарлъун кквеялде хӀажалъула. Халкъалдаса Аллагь жинде гӀагарав вукӀин гьесда бихьизе. Дуца гьеб хӀажат тӀалаб гьабулев вугев гьев бечедав чи, гьев хӀаким, гьев гӀалим, гьев чи гьесдаса Аллагь жинда гӀагарав вукӀин бихьизе, бичӀчӀизе. Гьедин устар ккечӀонани, чиясул байбихьи жиндир мурад халкъалдаса тӀалаб гьабиялдалъун букӀуна.